asking me where love is about my rhyme. Baby, come on, take it there. Come on, show me what you got. You sexy girl. 나한테 그게 중요해. 이상형 충전. 우리 결혼해. 일상에 이처럼 중요해. 모든 95kg. 날 다칠 수 없어. 너 미워. 오늘도 이렇게. pretty 온 진리 아니 미치 영화 지니 람보르기니 마티니 위니 미니 넌 비키니와 마티니 또 말시리 참아지지 놈이 미니 같이 지니 싸대 이니 미니 마니 여기서 날 제발 꺼내줘 내 맘속 좀만 제발 편해줘 하고 있어 봐 널 walk with you 우쭈쭈 그래 저 해줘 여기 봐 도망가지마 여기 봐 도망가지마 여기 봐 도망가지마 조만간 네가 날 부를 테니까 외롭다 지금 같은 이미 늦었어 네 아름다운 매력 내가 알아버려서 처음에 몇번 문자에 한 번 답장하던 너 먼저 전화해 하루 종일 나만 찾아대 여기 봐 도망가지마 여기 봐 가게 본 말에 다친 환자들 motherfucker 시연증 환자들 전부 사슬을 back yourself and look at the mirror 가져라면 동상도를 좀 해봐 뭐 서로 성인들이지 거꾸로 돌려봐 빙을 하수고 난 고소하지 실력이 퍼지는 애들이 내 뒤에서 시윈 겁나 하지 But with you, right on 나 위에서 당당해 넌 거진 다 주머니와 없는 실력까지 가난해 I only 집어시 cause I'm a star I only you go ready boss 난 아냐 부처 but I'm a butcher 네 살을 깎아버려 like a boss 팍팍팍 뻗어 네 iPhone You don't need your airplane mode 난 범인 요금 며칠 동안 And you know I can take it more 돈 벌어라 돌러 바로 돌이나 돌파리도 상파울로 더 스톡홀름 니는 평생 못한 제일 잘해도 이들은 맞지 But no problem I kill 난 웃기위해 내 커비어에 다 파는 삼촌 But I don't care You can't control my shit lanjut terus 내 이곡은 poster 함정 다 빠지게 제발 다들 hey hey overrate 터져 나와 swag 어디 가든 좋지 어디 가든 있지 모든 dress twilight gitu 비례적인 외치 날 욕하기에 busy but 난 미쳐왔던 이 모든 언니 속에 삐삐 나보고 욕하고 그래 상황이나 오고서 오라고 그래 난 부러울 게 없어 다 보라고 그래 나 비디비디 위위고 징글징글링 뒹굴뒹굴지 빙글빙글지 또 위글위글 힘 지금지금 윙 위르위르 시베를 하는 신이를 모르게 kayak 내 랩은 꽃잎에 채우는 한치 내 나라 한국어 분양은 찌그리는 랩만 시기들 다 봐라 지금 누가 네 왜 있는지 이들은 맞지 But no problem I kill 난 웃기위해 내 커비어에 다 파는 삼촌 I don't care You can't control my shit You can't control my shit terus ada kayak dari jungle lucu banget sumpah terus kayak gak ngerti lagi lucu kayak emang ini doang ya user guide-nya Jin aku gak ngerti ntar aku google liriknya apa I don't know apa ini doang ya banget anjir ini tuh udah dibuka dari ininya sih mana sih ya gimana ya isi-isinya itu 야 누가 내 수저 더럽대 I don't care 마이크 잡은 금 수저 여러 배 버럭해 잠못 익은 것들 새끼 여러 개 거두벌 씹어 죽겠어 에이 저녁에 My best man 핵심 섭외 else me ke filter ini aja ya lebih bagus jadi ini tuh accordion postcard ini oke ini terus postcardnya kayak gini kebalik dari sini ini ada Jin ini ada Jungkook J-Hope Kim Namjoon Suga Jimin dan Taeyang terus ini postcardnya terus ini poster aku malah nggak inget gitu loh kayak oh di sini poster kayaknya karena postcardnya ini. Itu sebenarnya agak-agak lupa.
Soalnya belinya udah lama banget, nyampenya baru sekarang. Jadi kayak Army Kit itu saya pesen bulan Juli, baru di shippingnya 14 November. Terus kalau yang ini baru beberapa bulan, terus di shippingnya juga barengan gitu loh dia. Oh, yang ini fotonya, posternya. Cuman gitu dong, udah. Oke, selesai udah. Unboxing Army Kit sama perintilan Army Kitnya. Bye.